نيوز ها. كيفهم لهنا لي ماتش نطلب من سنستأنف أعمالنا في جلسة وأرى هنا من مصلحة الجميع أن نتفق حول مقاربة مشتركة مبنية على ترقية شراكة اقتصادية وعلى التضامن وعلى احترام الكرامة الإنسانية لمواجهة فعاليات وذات لهذا التحدي المشترك. السيدات والسادة، إن الوضع في ليبيا البلد الشقيق والجار والعضو المؤسس للحوار 5+5 يستدعي دعمنا الناشط والبناء لتحقيق أجندة واحدة تكمن في الحل السياسي الشامل وعاجل ترعاه الأمم المتحدة بعيدا عن كل تدخل أجنبي، حل يهدف إلى الحفاظ على وحدة البلاد وسلامتها الترابية وتحقق المصالحة الوطنية. وبهذا الخصوص فإنه يتعين أن نجدد دعمنا للممثل الخاص للأمين العام للأمم المتحدة بليبيا السيد غسان سلامة في جهوده الرامية إلى وضع حل لهذه الأزمة من خلال خطة عمل حول الانتقال السياسي وإعادة بعث عجلة الاقتصادية والوطنية. إن الحل للوضع الذي عرفه مارك والذي يعتبر ثمرة الوساطة الدولية التي تعقدها بلادي تكريسا لاتفاق الأمن والمصالحة الذي توج مسار الجزائر يستحق مزيد من دعمنا. فيما يتعلق بالقضية الفلسطينية فإن استمرار انسداد العملية السلمية والذي ضاعف حدته القرار الأمريكي حول القدس الشريف يمثل عاقلا جديا أمام إمكانيات تحقيق استقرار دائم والأمن السلمي في المنطقة، ويتعين على حوارنا أن يجدد دعمه لاحترام قرارات الأمم المتحدة ذات الصلة ولدعوة إلى وقف الفوري لضم الأراضي المحتلة وانتهاكات الحقوق الإنسانية واستمرار الحصار المرفوض على قطاع غزة. وتعين أيضا سيداتي سادتي فيما يخص الأزمة السورية أن تسود نفس المقاربة للحل السياسي لإنهاء المعاناة التي يواجهها الشعب السوري الشقيق، وعلينا
بهذا الشأن أن نجدد دعمنا لجهود المثابرة التي يبذلها الممثل الخاص للأمم المتحدة أو للأمين العام للأمم المتحدة السيد ستيفان دي مستورة. وعلينا أيضا أن نشيد بالمكتسبات التي حققتها الحكومة العراقية في الحرب على الإرهاب والتي كللت بانتصار على تنظيم داعش. السيدات والسادة، عانت منطقتنا أكثر من غيرها من ظاهرة الإرهاب والذي انعكست إفرازاته على مجتمعاتنا وعلى اقتصاداتنا وعلى تنمية بلداننا. ويتغذى الإرهاب من الجريمة المنظمة العابرة للحدود المتعلقة بالاتجار بالبشر والمخدرات وجمع الفدية. وفي مواجهة هذا التهديد المشترك فإن بلادنا والعديد من شركائها في هذا المنتدى اعتمدت آليات ثنائية غير رسمية للحوار والتعاون كللت بنتائج مشجعة، كما طورت الجزائر استراتيجية لمكافحة التطرف يضعها اليوم تحت تصرف دول المنطقة والمجموعة الدولية. يتعين علينا إذن في إطار 5+5 ترقية حوار يرمي إلى القضاء على هذه الظاهرة والتي قد يتفاقم تهديدها بعودة إرهابي تنظيم داعش. السيدات والسادة، في الختام فإن الجزائر التي تتوسط محور أوروبا والمغرب العربي والبحر المتوسط وإفريقيا أدت دوما باستعدادها التام لبذل كل جهد لبناء قضاء سلم وتعايش وتعاون في غرب المتوسط. سيدتي سادتي، أجدد لكم عبارة الترحيب بالجزائر وأحيل الكلمة إلى زميلي سيدي الغيان وزير خارجية فرنسا الذي يقاسم بهذه الدورة. شاكر لكم حسن اللقاء والسلام عليكم. Mesdames et messieurs les ministres, mes chers collègues, je vais être bref. Après l'introduction très complète que vient de faire Abdelkader Messaël, je voudrais tout d'abord le remercier, mon cher Abdelkader, de mon accueil, toujours chaleureux, de remercier nos collègues. Je voudrais vous dire aussi que nous sommes heureux pour cette 14e édition de notre dialogue 5+5, 14e. Nous sommes heureux de nous retrouver ensemble, parce que ce format nous convient, on va y revenir. Nous sommes heureux aussi de saluer la présence de la présidente de la Fondation Anadine, Madame du secrétaire de l'Union pour la Méditerranée, M. Sijid Massi, et du secrétaire de l'Union du Maghreb arabe, M. Tayeb Bakouch, ainsi que M. Johannes Hahn, le commissaire européen à l'élargissement et à la politique du voisinage. Je voudrais vous dire que le dialogue 5+5 est une enceinte à laquelle nous tenons tous, car elle nous permet, par son caractère informel, d'entrer dans les vifs du sujet, de nombreux sujets, d'échanger librement et de réfléchir ensemble
à des solutions concrètes et opérationnelles aux défis qui se posent à nous tous. C'est donc un laboratoire d'idées qui nous permet de renforcer la coopération entre nos pays dans tous les domaines. Il y a des rencontres sectorielles en format 5+5, format sectoriel dans le domaine de la défense, mais aussi dans le domaine culturel, dans les enjeux liés aux questions migratoires, dans les enjeux économiques, dans tous ces forums 5+5 que nous avons le même état d'esprit. Liberté d'échange et capacité à innover ensemble. Et c'est d'ailleurs pour cette raison que la France souhaite proposer une nouvelle thématique pour enrichir encore nos échanges qui concerne la cohésion et l'aménagement du territoire. C'est la marque du succès du dialogue 5+5 de pouvoir se saisir de nouveaux enjeux pour lesquels nous devons élaborer des réponses communes. La Méditerranée occidentale est un carrefour, un espace commun de civilisation et d'invention de l'avenir, et nous faisons face ensemble à des défis communs, des défis majeurs pour diversifier nos formations supérieures et professionnelles et pour bâtir des politiques d'investissement suffisamment ambitieuses pour répondre aux défis que nous devons affronter. Et donc l'enjeu de la jeunesse, c'est, je crois, le sujet central de cette rencontre et nous nous en réjouissons. Alors, au moment où nous allons commencer nos travaux, laissez-moi vous exprimer à nouveau la conviction de la France que c'est en Méditerranée occidentale que se joue notre destin commun, et c'est la raison pour laquelle cette rencontre est aussi essentielle et ce cycle de dialogue 5+5 est aussi déterminant. Merci de votre attention.